Ngokoarigania ase amang'ana amayia ye chigosori, buna botambe ritana nendemo Stephen Captain 001. Nigo tochake amang'ana amayia korwa ase eligi ya NSL, National Super League, abwo ase chigosori chi'entunda emerongo ebere na etano na isato chiarente kogosorigwa ase rituko ria igoro ne rituko ria Chumamosi ase chitimu ao ao chiare korigia obobui ase chigosori chiabwate. Gati y'amachibu ye chigosori ao ao nase egosori ya Gusii Derby agwo ase Shabana FC yachiete makari y'egori eyemo n'etimu ya Gusii FC. Egosori ende nigo Muhoroni Youth yanyarete konyebwa etimu ya Coastal Heroes chigori inye ase chigori ibere. Silibwet Lions yare kogosori n'etimu ya Vihiga United nigo Silibwet yanyorete obobui bwa inka bwe chigori ibere ase rigena ri'esagero abwo ase egetii kia Awendo Green Stadium. Etimu ya Mara Sugar Yanyarete kobabua abamura ba Migori Youth chigori inye Migori, Migori Youth etabwati chibu rinde rionsi, egosoria ende APS Bomet, etimu gati chitimu chigenderete korwanera obobui bwe ligi eyio ya National Super League, yanyarete kobua etimu ya Kibra Black Stars egori eyemo echibu rinde rionsi ritaiyo. Zoo Kericho yare kogenia etimu ya Fortune Sacco Ekanyara goika oru chigori isato ase chigori ibere, egosori yagwate chigori chinyinge mono sana ase egosori eyio, korende omore eyio Fortune Sacco gati netimu ende nere egenderete korwana mono sana koba ase gati ye chitimu chintang'ani ibere chikonyora ribaga riabe niriogosoa ime ya Kenya Premier League yanyarete konyora obobuya obwo na etimu ya Mwatate etimu esiegeti goika bono yanyarete kwenda makari egori eyemo na etimu ya Kisumu All Stars. Egosori y'omoerio yanyarete kogosorigwa ime ya National Super League ase ewikendi eye, nigo etimu ya MCF yanyarete gosirinka magega y'ogoikorwa egori eyemo echibu rinde rionsi ritaiyo ase bare kogosoria ne etimu ya Mombasa Elite ase bono chitimu echi chionsi chiranyare kweroberi bosio bwe chigosori chi'entundo ya emerongo ebere na kianda chi'eligi eyio ya National Super League.